Tere, ma olen Kristjan. Kas meid on kuulda? On. Ole hea, Kristjan. Kristjan on elupõline disainer. Ta õpetab koolis disaini ja on ka ise disaini ettevõtluses aktiivne olnud ja on ilmselt siiamaani. Nii et ole hea. Tänan. Tere, me oleme ajakavast pisut üle. Ma üritan täna tempot teha. Ma olen tõepoolest olnud eluaeg disainer ja täna paluti mul rääkida loovtööstusest. Kuivõrd ma olen loovtööstuses olnud küll pikka aega sees, on siiski minu eriala disain. Ja see ei vasta päris tõele, et disainerid peavad kõik Maci kasutama, see ei ole üldsegi sellega kuidagi seotud. Aga enamik disainereid, kellega mul on au koos töötud, et me paremini ühilduks, siis me kasutame samamoodi tehnoloogiat. Ja ega nalja ei ole, enamik meie kasutajaid, täna kasutab väga erinevaid arvuteid, nii et see ei ole üldse platformist kinni. Aga kuidas siis oma andega raha teenida? Mul on õnnestunud seda teha üle 20 aasta. See on ainus asi, mida ma olen oma elus teinud disaini valdkonnas, mis tähendab, et täna ma olen tegelenud peaaegu kõigega. Ehk siis ma olen juhtinud disainitiime, ma olen töötanud ise disainerina ja annud ka disaineritele haridust. Minu õnn on see, et kogu minu elu seisneb õppimises ja loovus on täna selline tore asi, mis aitab inimestel ka veel lisaks uute asjade leiutamisele ka tegelikult õppida. Nüüd, disain on üks peamiseid töövahendeid, mis ühendab loovuse ja paneb selle inimeste kasuks tööle ka teistes valdkondades. Tavaliselt inimesed jõuavad disainini tänu sellele, et nende anne, see, mis looduses kaas on tulnud, avastatakse juba lapsepõlves. Enamuses nende vanemate poolt vaadatakse, et laps joonistab hästi, ju siis, no, kunstnik. Mina olen disainer, ma ei ole kunstnik olnud. Sellegi poolest jõudsin ma ühel hetkel kunstiakadeemiasse ja siis ma sain aru, et asjad on pisut keerulisemad. Lisaks sellele, et meil on pildid, meil on tegemist väga paljude detailidega ja lisaks sellele, et asjad peavad ilusad olema, võivad ne olla ka päris keerulised ja see nõuab tegelikult oma ajus kahe poolkera päris tihedast tööd. Et siin on ajujahiga tegemist, ehk siis ajupilt on omal kohal ja meil on olemas klassikaliselt vasaku ja parema ajupoolkera inimesed. Mina arvan seda, et disainerid on tegelikult need inimesed, kes heal juhul suudavad mõlemad poolt hästi ära kasutada. Ja see puudutab kõiki loovaid inimesi. Nüüd panna need kaks asja kokku, tekib meil omamoodi loova töötaja profiil, ehk siis teekujulised inimesed. See on siis see sama võluvormel, mis aitab loovatel inimestel teiste erialade jaoks kasumit tuua ja meie ühiskonnas uusi väärtusi luua. Ehk siis meil on ühtepidi inimestel võimekus, et kohaldada teadmiseks vastavalt situatsioonile ja teistpidi on inimesel spetsiifiline oskus, mille peal ta siis on spetsialist, ehk ekspert. Ja nüüd ma ei puuduta tänases loengus üleüldse disainerite spetsialiseerimisalasid, sellepärast, et see tõenäoliselt erinevaid disainerid on sama palju kui siin ruumis inimesi, neil kõikidel on visiitkaardi peal erinev ameti nimetusena, tõepoolest tegelevad erinevate valdkondadega. Aga disain on üldiselt teadlik protsess. Disaini definitsioone on kirjutatud raamatute kaupa, ühte sellist ei ole. See peaaegu, et mahtus ära ühele slaidile, sellepärast sai see sinna pandud. Aga tõeline on see, et disaini kasutatakse täna paljuks muuks kui lihtsalt ilusate asjade tegemiseks. Ehk siis tüüpilistest vormiandjatest on täna saanud tegelikult toredad abimehed ja loovtööstus on tulnud teistele tööstusharjudele ammu-ammu appi. Ütleme niiviis, et väga tihti nad ei eristu enam teine teisest. Üks töötab teisega. Nad on hästi ühendatud. Nüüd, kuidas siis mõõta disaini efektiivsust? Üks variant on see, et öelda, et disain on ilus. See on täiesti vale. Nii ei saa seda teha. Esteetika on vaid üks väike detail kogu disaini olemusest. Ja kui me arvestame, et disainerid aitavad täna või osalevad nii toodete, teenuste, protsesside, keskkondade, kui siis meile tuntud ka brändide arendamisel, siis disainer ei ole leiutaja. Disainer tegeleb sellega, et ta paneb õiged asjad õiges kombinatsioonis kokku, nii et tulemus on parem kui varem. Aga selleks, et disainer saaks tööd teha,
ja disainerid üldjuhul töötavad organisatsioonide sees, on ka oluline, kuidas see organisatsioon suudab disaineriga suhelda, ehk ära kasutada disainerit. Siin ma olen, kasutage mind. Selleks on disainikeskus aastast 2007 kasutanud Eestis sellist toredat mõõdupuud, kus siis iga disainikasutaja võib taanlaste kogemuse järgi panna ennast 4-astmelisele skaalale õigele treppiastmele. Milles siis kõige madalam aste on mitte kasutajad, see on see, kus disain tuleb meie hoovi peale nii, et me sellest aruga ei saa ja me oleme sellega rahul, siis teises astmes on tavaliselt stilistid, siis need nii-öelda kriteeriumid, kus me hindame disaini ilu järgi, sinna on maailmas enamik ettevõtteid platseerunud, ehk siis oskus esteetilise kuju andmisel on kõige levinum disaini valdkonnas. Aga disain kui protsess ja disain kui strateegia on need ülimad kasutamisoskused, mida täna disainer tegelikult oskab pakkuda ja tänu sellele, et disainil on uued rollid. Need uued loovad rollid, mis siis kolmandas ja neljandas positsioonis tekivad, nii et disainerit tasub kutsuda varem, kui projekti jõuab ilu tegemise faasi, on siis design mõtlemine, design thinking. Kes on kuulnud sellest? Tore. Design thinking, kes on kuulnud design juhtimisest, design managementist? Täitsa olemas. Meie hulgas on disainereid ja palju. Aga on veel lisaks tavaline disainimine. Nüüd oluline on disain mõtlemine, kus probleemide püstitamisesse ja lahendamisesse on kaasatud disainerite poolt, ehk siis loovate inimeste poolt kasutatud töövahendeid või töömeetodeid. On leitud, et need on teinekord väga tõhusad ja aitavad suhelda erinevate auditooriumidega paremini. Ehk siis tulemused on efektiivsemad. Nüüd lisaks sellele, et me lahendame asju, suudetakse disaini abil ka probleeme paremini püstitada. Ja ausalt öeldes selleks, et neid paremini püstitada, on ka vaja kogu seda protsessi juhtida. Nii siis meil on tegemist disaini juhtidega, kes osaliselt aitavad meil disaini juhtida ja teispidi on olemas juhte, kes täna oskavad väga hästi disaini ära kasutada ja tänu sellele saavad paremaid tulemusi, kas oma töötajatelt, organisatsioonidelt, tervetelt, riikidelt kasvõi. Ja siis on olemas veel disainerid, kes lahendavad meie probleeme nii-öelda tavapärasel viisil. Ehk siis nad on oma valdkonna kitsad spetsialistid, kelle üks võib-olla üles on ka esteetika määramine meie jaoks. Disain on arenenud. Loovus kui selline on jõudnud kõikidele tasanditele. Disainerid on täiesti uutes rollides. Kui teile tuleb tänaval vastu disainer, siis tegelikult te peaksid olema küllaltki spetsiifiline selle disaineri määratlemisel. Meil on vaja teada, kas disainerite uued rollid võivad olla näiteks teenuse disainer, täiesti eksisteeriv roll. Meil on olemas interaktsioonidisainerid, kui me räägime IT-sektorist, täiesti olemas. Need on disainerid, kes ei õpi enam tõenäoliselt kunstikoolides. Nende kogemus on seotud mingi konkreetsema valdkonnaga. Infoarhitektid, disainivaldkond, etnograafid, kes tegelevad inimtegevuse materiaalse poole uurimisega, ehk siis lisaks disaini füüsilisele tegemisele on veel olemas ka uurimisvaldkonnad, mis valmistavad informatsiooni ette selleks, et disainerid ja ülejäänud spetsialistid saaksid oma tööga paremini tegeleda. Disain kui selline valdkonnana on jõudnud ka ärimudeli disainimiseni. Koolitus ja ärimudeli disainist ja protsessi disainist korraldatakse Eestis vähemalt paar tükki kuus. Seda viivad üldiselt läbi disainerid. Strateegiline disain, nagu ka taktikaline osa on enamikel aladel strateegiline pool. Meil on olemas brändide disain, mis on väga pikalt turundusvaldkonnas elanud. Meil on olemas teenuse disain, täiesti eraldi valdkonnana. Meil on olemas protsesside disain, IT-süsteemide disain, disaini uuringud. Need valdkonda tuleb juurde, need on kõikidel tasanditel. Ja väidetavalt on tegemist konkurentsieelisega. Nüüd muutusdisainerite rollis on väga suur, ehk siis lõppkokkuvõttes on küsimus, et kuulge, et kunstijulled on tikkunud sinna, kus siis tavaliselt neid ei oodata või. Nad ei ole sinna tikkunud, sinna on jõutud. Ka Eestis on disain olnud päris pikka aega, disainiharidust on antud meil Eestis üle 40 aasta. See on kauem kui mõnes muus riigis. Tööstusega on läinud oma moodi, aga ega disain ei ela halvemini kui ettevõtlus või tööstus, vastupidi. Sellest on sõltuvuses, järelikult ikkagi midagi toimub ja on kogu aeg toimunud.
Ja see tähendab ka seda, et disaini muutus või see käsitlus disaineri olemusest on väga tõsiselt muutunud. Ja tasuks vaadata avatumalt disaineri rolli peale. Ehk siis disainerid kui vormiandjad, selline mõiste hakkab tahaplaanile jõudma. Ja kaasaegne käsitlus, ehk siis disainer kui süsteemide looja, mis aitab uusi asju luua, on omal kohal. Nüüd disainerite rollis on veel üks asi. Üksik kunstnik oma rollimudelina on oma aja ära elanud. Disaineri ei suuda enam üksinda mitte midagi teha. Mina olen eluaeg töötanud tiimis ja tavaliselt need projektmeeskonnad on päris suured, päris saali ja komiteega ei ole võimalik disainiküsimusi küll lahendada, sest disain ei ole väga demokraatlik protsess. Komiteega disainiküsimusi ei lahendata, aga disainerid on mitmuses. Ehk siis meil on olemas multifunktsionaalsed tiimid, kus disainerid tegutsevad. Nad on selle asja sees. Ja need tööviisid, kuidas disainerid täna tegutsevad, on väga, väga teistsugused, kui me kujutame ette, et minnaks ateljeesse, disainer öötundidel midagi teeb ja hommikul tuleb geniaalse lahendusega välja, sugugi mitte. Töötatakse kompaktsetes mobiilsetes tiimides, kõikjal piire enam ei eksisteeri, samuti ajavööndeid kui vaja. Virtuaaltöötoad, uued koostöömudelid, crowdsourcing, agiilmeetodid on olemas. Loomulikult, disain on tiimitöö. Kõikidele teada. Eesti disainibüroodes töötab keskmiselt 1,1 töötajat. Siin ei ole midagi väga kurba. Disainitiimid on üle maailma küllaltki väikesed. 4-5 inimese tiimid on täiesti tavalised. See ei ole mitte negatiivne väide, vaid see näitab, kuivõrd hästi disainerid peavad suutma esiteks omavahel tööd teha ja kuivõrd hästi nad peavad teistega suutma koos tööd teha, sest tulemused peavad tulema aina kiiremini. Ehk siis meil on täna olemas valdkonnad ja valdkondade vahelised tiimid, kus disainerid töötavad. Ehk siis ühe distsipliini meeskonnad on muutunud multidistsiplinaarseks. Miks seda vaja on? Sellepärast, et meie ajakavad on kokku surutud. Aega napib, tavaline jadamisi projekt ei toida enam meid ära, aeg saab ennem otsa ja paralleelne tegutsemine on paratamatu. Ehk siis uued koostöömudelid on disaineritele tuttavad ja need ei tasu ära peljata. Nüüd selleks, et disainerid õigesti töötada, üks asi on nii-öelda vana karu ümberkoolitamine, aga teine on alustada õigel ajal. Siin ma olen laenanud pilte ühelt toredalt organisatsioonilt, mis on Eesti disainikeskus, mis aitab Eestit edasi disainiabil, kus on siis tegemist töötubadega, kus inimesed, kes aitavad uusi tooteid luua, töötavad nagu disainerid, koos disaineritega. Need asjade nimed on IDE-töötoad ja neid korraldatakse Eesti koolides juba mitmeid aastaid. Et õpetada inimestele seda süsteemset ja teadlikku koostöövormi. Kuid kuidas siis disain hakkab paremini elama? Et selle slaidi pealkiri on, kui Arno isaga koolimaja jõudis, olid tunnid juba alanud. Sellepärast, et enamik ettevõtjaid ja tiime kontakteerub disaineritega tol hetkel, kui kõik on juba peaaegu et ära toimunud. Ehk siis loomingule enam ruumi tegelikult ei ole. Ehk siis ütleme niiviisi, et meil on olemas strateegiline ja taktikaline faas ja too, mis peaks ütlema, kuhu suunda peaks liikuma, on selleks hetkeks ära tehtud. Ja disainer on kutsutud nii-öelda peole või tööd tegema väga hilja, ehk liiga hilja. Sealt ei saavutatagi seda tulemust, ehk siis seda loovat komponenti ei saa ära kasutada täiel määral. Nüüd oluline on teada, et selle loovalt disainiprotsessil on alati kaks poolt. Üks on lahenduse välja töötamine ja teine on ülesande püstitamine. Nüüd siin kohal tavaliselt disainerid vangutavad, ütlevad, et selle vasakpoolsele tavaliselt raha ei anta. Tõsi, kuid selle vasakpoolse osa töö tulemusena valmib lähteülesanne. Ja kui disaineril pole lähteülesandeid, siis on mindud küll ilma menüüta restorani. Täpselt ei teata, mida tahetakse. Ja väga raske on mõõta seda tulemust, mida te soovite saada. Disainerid töötavad väga konkreetsete lähteülesannete järgi. Nüüd lisaks sellele, et meil on olemas plaan,
selle järgi me saame ka hinnata disaini tulemust. Ehk siis sealt tuleb ka välja, kas ilus ja esteetiline ja kõik see, mida me tavalise disainiga assotsieerime, kas on üldse oluline selle projekti jaoks? Mis tegelikult oluline on? Disainerid on ikkagi tavaliselt seotud niisuguste ufodega. Kui disainerid tulevad, siis üldiselt peljatakse, et nad on valel ajal vales kohas. Ma ei välistaks seda mõõdet, mida loovad töötajad meile pakuvad. Nii tootearenduses, uute teenuste arenduses. Need inimesed võivad olla väga head partnerid. Suurtel turgudel on näidatud, et esmalt võõrana tunduvad loomeinimesed, kes võib-olla tunduvad reaalmaailmale ootamatud, liiga kõrge lennuga, see on otseses mõttes, võivad olla tegelikult need, kes oma koostööd need tõelised häid lahendusigi pakuvad. Nii et teil on võimalik õppida uut moodi koostööd tegema. Ma tänan! Nii, suur tänu! Ennem kui meil hakkab paus... Head ise! Ma mõtlesin, ma küsin ikka mõne küsimuse ja vaatan äkki saalist ka, kellegil tuleb mõni küsimus. Palju, kas sa oskad Eestis tuua välja mõne väga hea näite, kus no, selliseid versioone ilmselt või selliseid näiteid, kus ütleme, enamus asju on valmis tehtud ja ütleme, et ettevõtte juht elistab disainerile, ütlevad, kuule, et me tegime mingi asja valmis, et tee nüüd see ilusaks, et noh, et selliseid juhtumeid on ilmselt Eestis päris palju olnud. Mm-hmm. Aga kas sa oskad tuua mõne hea näite sellest, kuidas disainer on õigel hetkel kaasatud ja sellest on mingi väga lahe ja edukas tulemus saavutatud? Ma arvan, need on väga palju. Need on tõesti väga palju Eestis, need kõik ei ole väga suured, aga vaadake kas või neid auhindu, mida on täna antud ettevõtjatele eelkõige disaini kasutamise eest või siis disaini juhtimise eest. Need on pisut teistmoodi kui need auhinnad, mida disainerid teistele disaineritele annavad, et see on niisugune teine teema. Aga neid on päris palju täna Eestis, nii et meil on olemas ettevõtteid, kes on täna saanud disaini juhtimise eest rahvusvahelise tunnustusi, Ja Eesti on tänu sellele ikka päris korrektselt maailmakaardil. Nii et kui te lööte sisse design managementi juhtimisauhinnad või ka auhinnad disaini kasutamise kohta, siis te leiate selle tagant Eesti ettevõtteid, kes tõepoolest on silma jäänud ja oskavad seda ressurssi korralikult ära kasutada. Ega see lihtne ei ole, üldsegi mitte. See ei tule ise enesest. On küll olema see. Tuleb Google'isse kirjutada jälle. Aga... Disainikeskuse kodulehekülled saaksite päris korraliku ülevaate selles suhtes ja ma soovitan teil käia ja hoida silm peal ja registreerida ennast ka selle uudiskirja kasutajaks. Te saate väga palju infot. Ma tahaks teha ühe eksperimendi. Ma küsiks, palju on täna siin tõstke saalis üles, kes on TTÜ inimesed või kes on inseneriteaduste inimesed? Nii, kes on majandust õppinud? Nii, ja kes on kunsti õppinud? Üks, nägite, kaks, püüdke kinni pärast. Aga ma arvan, et see pole üldse katastroofiline, sellepärast, et täna on disain ja tootearendus on TTÜ-s täitsa olemas, nii et seda ala õpetatakse ja tegemist ei ole mingisuguse radikaalse õnnetusega. Nii et minul on endal niisugune suur soov, et ma tean, et see on ühe Eestis väga lugupeetud inimese idee fix, et Tallinna kunstiakadeemia peaks olema kesklinnas. Minu idee fix on see, et ta võiks olla siin. Et siis me natuke läheneksime sellele mõttele, mida ellu viiakse praegu Soomes ja mis kannab pealkirja Aalto ülikool. Mis sina sellest arvad? See on üks väga ilus mõte ja tegelikult peaks olema... Võibolla või tuleks eristada, et osad nendest loovatest inimestest, kes õpivad kunstiakadeemias, ei ole teps mitte disainerid. Ja selles suhtes tuleb vaadata, et mis moodi see asi võiks lihtsamalt realiseeruda, sellepärast, et esiteks on väga palju võimalusi, kuidas koostööd teha ja ma arvan, et see paar kilomeetrit kesklinna või Mustamäe vahel ei saa olla kuidagi takistuseks, et teha paremini koostööd. Ma usun, et see asukoha muutus ei ole nii radikaalne, et asjad ei paranna ainult mingi paari telliskivi nihutamisega. Selge. Aga teeme veel kord aplausi.